Medición de presión arterial por el método auscultativo. Para esto utilizaremos el estetoscopio y el esfigmomanómetro. Nuestro paciente debe tener su brazo descubierto, apoyado en una superficie, ya sea sentado o acostado, con el brazalete a 1.5 centímetros por arriba del pliegue del codo, de esta forma. Y con el diafragma en la marca de la presión braquial. Insuflamos hasta llegar a 150 milímetros de mercurio. Abrimos lentamente la válvula de la perilla y miramos la aguja descender cuando empiece a cambiar de tono. Esto corresponde a la presión arterial mínima o diastólica. Quitamos el esfigmomanómetro y anotamos los resultados.